Dezafiu iha estatutu rai mak impede investimentu estranjeiru iha Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi Embaixadór Timor-Leste nian iha Brunei Darussalam, Abel Guterres, relasiona ho dezafiu sira ne'ebé Timor-Leste hasoru hodi impede investimentu estranjeiru iha rai-laran. Tuir diplomata ne'e, empreza sira iha Brunei iha fundu disponivel no iha interese atu investe iha Timor-Leste, maibé hein hela lejizlasaun liuliu kona-ba estatutu rai. Kompañia sira iha Brunei, sira iha osan, sira hakarak halo investimentu iha Timor-Leste. I halo nu'usá mak ita kria kondisoens para simu investimentu sira-ne'e ba iha ita-nia rai ne'e. Entaun ita-nia dezafiu mak ida-ne'e, atu kria kondisoens para bele simu investimentu, tanba kuandu investimentu tama ona ne'e quer dizer que osan mak tama, hodi loke indústria, saida-saida de'it i fó servisu ba ema. Embaixadór ne'e subliña kondisaun ne'ebé sai prioridade ba investimentu estranjeiru mak estatutu rai nian. Kondisoens númeru 1, importante liu, rai. Para investór mai ne'e, la'ós investe ne'e namlele iha lalehan, nia tenke kona rai ka. Entaun daí mak ita-nia be rai ne'e, rai, quer dizer, na'in ba rai ne'e importante. I na'in ba rai tenke iha surat. Ya. Só hanesan ne'e mak bele ema, investór bele iha konfiansa, nia bele tau osan lai. Ya, entaun ita-nia be títulu ba rai, sertifikadu ba rai ne'e mak krusiál la halimar. Ida-ne'e mak bolu kondisoens ne'e. Ya, ya. Porque sein rai la iha, ema atu ba investe oinsá. Se nia hakarak ba halo otél, depois nia ba iha rai ne'e, rai ne'e iha problema, na'in barak, entaun ita iha problema. Tanba ne'e mak hadi'a ita-nia sistema rai ne'e importante. Estatutu rai sai nafatin pilár sentrál ida ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu ekonómiku, sosiál no ambientál. Iha tinan 2017, Timor-Leste aprova ona pakote lejizlativu signifikativu ida ne'ebé regula uza rai. Lei ba Rai númeru 13/2017, ne'ebé rekoñese direitu ba pose rai formál no informál, no estabelese mekanizmu atu rezolve disputa kona-ba rai. Lei Rejistu Bens Imóveis númeru 14/2017, kria sistema rejistu propriedade ofisiál. Lei Planeamentu Rai no Planeamentu Urbanu númeru 6/2017, regula utilizasaun rai no planeamentu urbanu. No Lei kona-ba espropriasaun ba uzu públiku númeru 8/2017, ne'ebé define prinsípiu sira ba akizisaun rai Estadu nian, hodi asegura kompensasaun ne'ebé justu, maske nune'e ho konjunta lei sira-ne'e sei nafatin difikulta konfiansa investidór sira-nian. Adriano Verdial, GMN.